Ni ukuri n'umunezero kuba turi muri kino kibanza. Turabakumbura, ariko twagiye mu gikorwa c'Imana. Imana ishimwe cyane. Nkuko sinvuga ngo ni nkuko bisanzwe, ariko biratubereye ko abera twama duterana intege mu ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Nagomba kubasangiza ijambo gato riri mu Baroma, igice c'umunani, umurongo wa 24 gushika ku murongo wa 25. N'amajambo ahora ntera intege, atubwira yuko twakijijwe mu buryo bwo kugira ico twiteze. Haleluya! Ndasoma mu izina rya Yesu. Havuga ngo kuko twakijijwe mu buryo bwo kugira ico twiteze, ariko icari citezwe iyo kibonetse ntikiba kicitegwa. Ico umuntu abonye yoba kicitega ate? Yamara ko twiteze ico tutarabona, nuko tukirorere twihangana. Imana ihabwa icubahiro. Twakijijwe mu buryo bwo kugira ico twiteze. Imana ishimwe. Hari aho duca mu bihe bikomeye, ukabona yuko bitoroshe, ukabona ko birarambiranye, ariko twakijijwe mu buryo bwo kugira ico twiteze. Iri jambo naho worigumana, ni ukuri rizoguherekeza, rizogushoboza. Ikindi kintu nabonye mu bintu bikomeye, nk'ibihe nshobora kuba naraciyemwo, ibihe bigoye, ibintu vya mbere vyihuta kugenda ni izina ry'Imana kandi ni izina ryawe. Uratakaza ico Imana iri. Igihe kimwe narigeze guca mu bihe bikomeye, ndumva yuko bigoye cyane, nca ndafata ndiyugarana amasaha 24. Ndavuga: "Mana, uko biri kose singomba gutakaza icuri." Imana ihabwa icubahiro. Uko biri kose, hari ikintu gihejeje kunshika ko kitoroshe, kitari ciza, ariko ndavuga: "Mana, uko biri kose nshoboza muri binyene sintakaza icuri. Uri Imana rukundo, uri Imana ifise ko imigambi myiza, uri Imana inkunda." Ndafata amasaha 24 niyugaranye imbere yuko duhura n'abantu, kuko yari ibintu binshikiye vyategerezwa kumenya n'abandi. Ariko ndavuga ngo imbere yuko mpura n'abandi mbanze nikomeze. Imana ihabwa icubahiro. Inkomezi za mbere ni wewe utangura kwikomeza. Imana ihabwa icubahiro. Ico ni ca mbere gikunda gutakara. Ubanza gutakaza ico Imana iri. Rero fata umwanya mu bihe uriko uracamwo, witere intege, usome ijambo kugira ngo ntutakaze ico Imana iri. Ikindi cya kabiri gikunda gutakara, hatakara izina ryawe, ugatakaza icuri. Ibyo twarabibonye kuri Mefibosheti. Mefibosheti yarahuye n'ibibazo, kuko urumva se wiwe yari yamaze gupfa. Dawidi urumva nawe yibaza ngo yaramwibagiye, ariko Dawidi ntiyari yamwibagiye. Yaravuze ngo: "Mbega mu nzu ya Sawuri haracyariho amasigarira kugira ngo ndayagirire neza?" Muri uwo mwanya nyene Mefibosheti yari yimaze kwiha izina, avuga ngo: "Jewe ngo ndi munsi y'imbwa yapfuye." Uyu munsi hindura izina ryawe. Ibibazo ntuvyitiranye n'izina ryawe. Uri umukunzi w'Imana, Imana iragukunda, igufise ko imigambi myiza. Naomi avuye i Mowabu yabuze umugabo n'abahungu biwe, nawe aca arahindura izina, aravuga ngo: "Uhereye umunsi sincitwa Naomi," ngo ariko ngo "nitwa Mara," ngo "kuko navuye iwacu ninahaye," ngo ariko ngo "subiye inyuma ngo ndi imbokoboko." Yiyita Mara, ariko ntiyarazi yuko umunsi umwe ku bibero byiwe azoba rifise sekuruza wa Kristo. Haleluya, haleluya! Ntutakaze icyo Imana iri, ntutakaze n'izina ryawe. Imana ihimbazwe cyane. Mu bihe twoba turi ko turacamwo bikomeye byose, uvuga ati: "Imana, twakirijwe mu buryo bwo kugira icyo twiteze. Turi abakunzi bawe, turi abana bawe, turabaraganwa na Kirisito. Uri Imana nziza, uri Imana ikomeye." Haleluya! Imana ihabwa icubahiro. Ntutakaze izina ry'Imana, ntutakaze n'izina ryawe. Identité yawe, ucuri, ntigihindurwe n'ibihe. Bene data, ntiwiyite magogwa, ntiwiyite bukene, ntiwiyite imbwe yapfuye, ariko uvuga ati: "Ndi umukunzi w'Imana." Haleluya, haleluya, haleluya! Jipe moyo. Haleluya! Witere intege, usome ijambo ry'Imana. Nturindire inkuru iva hanze, tangura wiyubake. Imana ishimwe cyane. Niwiruka ahandi, tangura wiyubake, iyugarane muri ca cyumba cyo hejuru, Yesu arakumanukira. Haleluya, Imana ihabwa icubahiro. Twagomba rero dufashanye indirimbo ivuga ngo reka gucika intege, reka kurambirwa n'ibikuri ko birakubabaza. Uko niko Imana ivuga. Hamwe bavuga ko bidagishoboka, Imana irahaca inzira. Ejo twasomye ku mugabo yitwa Yefuta, yari yavutse kuri maraya, bari baramutaye. Bene wo baravuga ngo ntukwiriye gutorana kuko uri umwana w'umuzanano cyangwa wavutse ku muvyeyi atari we. Ariko igihe cyarageze, Abamoni babateye, bagenda kurondera Yefuta. Yongera baravuga ngo niwe uzoca utuganza, ngo Uhoraho n'icyabona cyacu. Nacyo bitwaye kahise kawe, nacyo bitwaye amamuko yawe. Haleluya! Yefuta, umwana yavutse kuri maraya, yahindutse kuganza ihanga. Haleluya, haleluya! Jipe moyo, jipe moyo, haguruka, ibyawe ntibirahera. Duterane intege, Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya! Twakijijwe mu buryo bwo kugira icyo twiteze, ntibirahera. Mefibosheti yaririye ku meza y'umwami. Haleluya, haleluya! Imana ihimbazwe cyane. Umuriro uca wongerekana. Yes. Fire, fire! Preach, preach! Ibi ntibyari byateguwe, ariko niko Mpwemu w'Imana murongoye. Haleluya! Nanje ndongoye gusubira gufata igitari. Nabiheruka muri 2006, 2006, 2007, ariko birashoboka. Haleluya!